Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya di channel Jagoan Neon. Oke guys, alhamdulillah ya, pada kesempatan yang baik ini saya masih dalam keadaan sehat dan semoga teman-teman di rumah pun sekeluarga selalu dalam keadaan sehat walafiat. Ya, jadi sebelumnya saya mau mengucapkan dulu minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin bila ada kata-kata yang salah dari ucapan saya, mohon dimaafkan dan terima kasih. Ya, jadi pada kesempatan yang baik ini saya mau mereaksi video dimana video ini saya temukan di channelnya Back to 90s yang di dalam video tersebut menyebutkan bahwa atau menggambarkan perbedaan antara TKI Indonesia dan TKI Bangladesh. Dan memang belakangan ini, 3 tahun belakangan ini, para pekerja Indonesia itu lebih memilih ke negara lain ya. Tidak lagi, Malaysia itu tidak lagi menjadi favorit pekerja-pekerja migran dari Indonesia guys. Karena ya nggak tahu kenapa ya, belakangan ini memang lebih milih ke negara lain seperti Taiwan, Hong Kong, Jepang, dan lain-lain guys. Ya guys, tanpa banyak bicara lagi, kita saksikan aja videonya. Datuk Hermono mengakui Malaysia tidak lagi menjadi pilihan utama tenaga kerja Indonesia. Menurut Pengerusi Persatuan Pekebun Melayu Cameron Highlands, Datuk Said Abdul Rahman Said Abdul Rashid, kekurangan pekerja asing di Tanah Tinggi itu kini menjadi isu yang kritikal. Ya, kalau tak ada pekerja migran, pekerja tempatan tak akan buat. Jadi suka tak suka, kita masih lagi mesti bergantung kepada pekerja migran. Dulu kita banyak orang-orang sini ya, orang Indonesia duduk-duduk, tapi sekarang kita nggak akan menjumpainya dia. Dulu, banyak orang Indonesia yang memilih Malaysia sebagai negara tujuan untuk bekerja, namun, sekarang Malaysia sudah tidak lagi diminati orang Indonesia. Banyak anak muda Indonesia yang lebih memilih pergi ke Korea atau Jepang. Alasannya sudah pasti, karena gaji di sana jauh, berkali lipat lebih besar daripada di Malaysia. Dan saat ini, Malaysia sedang merasakan kekurangan pekerja di bidang-bidang tertentu seperti bidang pekerja. Ini memang para pencari kerja dari Indonesia itu lebih memilih negara-negara dari Jepang, Taiwan, Hong Kong, terus Korea, tidak lagi menjadi pilihan utama di Malaysia. Karena tidak seperti dulu ya guys. Dulu banyak sekali warga Indonesia, memang saya akuin banyak pelancong-pelancong lari ke Malaysia. Maksudnya itu mereka mencari kerja di Malaysia ya guys, jadi pilihan utama karena mungkin termasuk dekat juga kali ya guys. Dan gaji juga lumayan besar timbang di Indonesia ya, seperti pekerja-pekerja buru-buru pabrik, kuli-kuli proyek atau ART ya guys. Jadi memang banyak guys, dulu ya guys, tapi saat ini udah tidak lagi diminati oleh pekerja-pekerja dari Indonesia. Berat dan kotor karena warga lokal di sana enggan dan gengsi untuk mengisi bidang pekerjaan tersebut. Duta Besar Indonesia ke Malaysia Datuk Hermono mengakui Malaysia tidak lagi menjadi pilihan utama tenaga kerja Indonesia TKI untuk mencari pekerjaan sejak 3 tahun kebelakangan ini, hingga hampir tiada yang kembali ke negara ini selepas pulang untuk suatu tempoh panjang. Justeru dengan penurunan signifikan itu, Hermono yakin bilangan rakyat Indonesia yang tiada dokumen berada di negara juga berkurangan mendadak. Beliau mengakui TKI tertarik bekerja di destinasi atau negara lain susulan peraturan imigresen Malaysia semakin ketat, termasuk operasi penguatkuasaan penangkapan yang diketahui melalui laporan media massa buatkan mereka bimbang ke negara ini. Ribuan pekerja asing diperlukan bagi menampung permintaan dalam beberapa sektor di Cameron Highlands. Sektor terbabit termasuk pertanian, perladangan, perkhidmatan dan pembinaan. Menurut Pengerusi Persatuan
Persatuan Pekebun Melayu Cameron Highlands, Datuk Syed Abdurrahman Syed Abdul Rashid, kekurangan pekerja asing di Tanah Tinggi itu kini menjadi isu yang kritikal. Dulu kita boleh mengeluarkan hampir 1,100 metrik tan sayur-sayuran sehari dari Cameron Highland. Bagi sayur-sayuran lah. Jadi sekarang ni kita keluar 400 hingga 600 metrik tan sehari sahaja. Kenapa? Petani-petani tak cukup pekerja asing untuk mengendalikan kebun dia. Dia kalau tak ada pekerja migran, pekerja tempatan tak akan buat. Kita buatlah kempen kerja kilang lah, kempen kerja basah lah, dan kita bagi insentif yang sedikit tinggi. Tak akan ada. Dan kalau kita rujuk kepada contoh 200-300 ribu rakyat Malaysia khususnya di Johor yang sanggup bangun pukul 3-4 pagi untuk pergi ke Singapura dan bekerja dalam fungsi-fungsi yang sama seperti pekerja migran di Malaysia di Singapura, kita kena ambil kira bahawa kenaikan gaji itu tidak mampu dikejar oleh Malaysia. Mudahlah untuk mereka di media sosial kata, oh kalau bayar saya 3-4 ribu ringgit, saya pun sanggup untuk kutip sampah, saya sanggup untuk kerja di ladang. Tapi mana mungkin kita nak melihat capital structure overnight nak samakan gaji kita dengan Singapura, dengan purchasing power di Singapura dan sebagainya. Saya rasa tak boleh. Jadi suka tak suka, kita masih lagi mesti bergantung kepada pekerja migran, terutamanya untuk sektor-sektor tertentu. Dalam hal ini kita tak boleh tolak bahawa untuk jangka masa yang sederhana dan panjang akan ada pekerja migran yang perlu dimasuki ataupun dibawa ke Malaysia. Bahawa layanan yang diberi kepada pekerja migran ini boleh dan mesti ditingkatkan. Mereka tak boleh dilayan seperti buruh paksa, dan masih lagi ada banyak majikan yang perlu ditegur dan langkah perlu diambil, penguatkuasaan perlu dilaksanakan supaya hak mereka dan kebajikan mereka dijaga dengan baik. Saya sendiri melihat waktu saya jaga Kementerian Kesihatan Malaysia dahulu bahawa perumahan yang disediakan oleh pekerja-pekerja migran ini sangat-sangat daif. Ambil pendirian yang lebih kemanusiaan tentang orang yang dia betul datang daripada negara lain, tapi bukan keputusan dia untuk lahir kat negara mana. Dan kadang-kadang benda asas ni kita lupa sebagai manusia, bahawa kita bersyukur alhamdulillah dapat lahir dalam Malaysia, negara yang aman, negara yang membudikan kita penuh ekonomi. Kan salah sesiapa yang terpaksa ataupun dah ditetapkan oleh Allah SWT dilahirkan di negara yang mungkin ada konflik, yang mungkin ada kesusahan, yang mungkin peluang rezekinya tidak secantik kita. Bukan kita berusaha untuk dapat ni, it's luck of the draw, it's fate. Jadi kadang-kadang saya rasa sedih, kalau boleh saya cakap, dan memang saya akan disedih dalam hal ni, bila tengok kadang-kadang orang Melayu Islam yang cara dia cakap tentang orang migran ni, termasuk orang migran Islam, mungkin datang dari Bangladesh, mungkin Pakistan, mungkin Rohingya. Kalau Rohingya ni dia refugee lah, dan macam-macam lah yang dilabelkan tentang mereka. Kononnya tak elok lah, kononnya menyusahkan lah, seolah-olah mereka ni tidak sama level dengan kita. Saya yakin sangat-sangat itu bukan ajaran agama kita. Saya juga harap kalau belakangan ini Malaysia itu dipenuhi oleh tenaga kerja dari Bangladesh ya guys ya. Tidak lagi dipenuhi oleh para pekerja dari Indonesia, tapi lebih kepada pekerja dari Bangladesh yang memang sudah banyak sekali di sana warga-warga dari Bangladesh ya guys ya. Belakangan ini yaitu warga-warga Bangladesh saja jadi untuk pekerja-pekerja di sana guys. Oke lanjut. kita over sikit, biarlah kita over yang kemanusiaan. Bukannya kita over untuk mengatakan bahawa terlalu tegas sehingga kita melayan manusia lain yang juga hamba Allah dengan cara yang terlalu tegas sehingga kita melayan manusia lain yang juga hamba Allah dengan cara yang Orang Indonesia? No. Filipin? Oh, Filipin. Hai. Halo. Halo. Orang
Filipina. Saya ingat orang Indonesia, bro. Ya, begitulah saya. Sosok pakai bahasa Inggris, tapi sebetulnya saya nggak pandai bahasa Inggris. Ya, dulu kita banyak orang-orang sini ya, orang Indonesia duduk-duduk. Tapi sekarang kita nggak akan menjumpainya dia. Beginilah Malaysia sekarang yang ditinggal sama orang Indonesia. Perlu kalian tahu, dulu jam-jam segini banyak orang Indonesia yang duduk-duduk di tempat-tempat ini dan ini tuh, atau di sebelah sini. Tapi sekarang kalian nggak akan jumpa ya. Tahniah kepada immigration yang duduk warga asing dengan menyalahi undang-undang. Tak semua warga asing menyalahi undang-undang. Kadang diorang dah buat permit tapi ejen kena tipu. Berapa ejen nak tipu-tipu permit, berapa ribu nak kena buat. Kau nak ke kerja bangunan? Kau nak ke kerja korek-korek longkang, kerja panas? Sekarang tu kelapa sawit terbengkalai dekat Pahang tu, kau nak ke buat? Tahniah kepada immigration lah, inilah itulah. Jangan-jangan kau pula bercinta dengan Bangla. Orang sini tak ada warga asing nak jadi apa? Semua longkang-longkang terbengkalai, kelapa sawit terbengkalai. Nak ke kerja panas? Ngada-ngada tahniah lah, apalah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera sahabat-sahabat TikTok. Sejarah kemasukan pekerja asing dekat negara kita ni ramai bermula pada tahun 1980-an. Tapi masa tu kita ambil ramai pekerja asing warga Indonesia. Masa kita ambil warga asing Indonesia, tak adalah seteruk ni kes-kes jenayah berlaku. Masa tu saya rasa hidup orang tempatan masih aman lagi. Dengan orang Indonesia, dia punya budaya sama dengan kita, bercakap pun senang. Lepas tu ada sifat orang cakap tolong-menolong. Orang Indonesia dulu pun banyak dekat coket tu, tapi tak pernah pun cakap coket tu dia yang punya. Dia masih lagi hormat orang kita berniaga, tak adalah halau-halau. Tapi sejak kita ambil orang Asia Selatan ni masuk ke negara kita, macam-macam hal berlaku. Diorang nak klaim Selayang, diorang punyalah. Diorang nak klaim Sungai Buloh, diorang punyalah. Warga Malaysia ini membandingkan perbedaan perilaku antara tenaga kerja dari Indonesia dan tenaga kerja dari Bangladesh, guys. Dulu katanya kalau banyak pekerja Indonesia yang tidak jadi serumit ini, seriut ini gitu deh. Begitu pekerja-pekerja dari Bangladesh datang, kok malah jadi seperti ricuh, ada aja masalah gitu, guys. Ini membedakan pekerja Indonesia dan Bangladesh. Lepas tu diorang tak boleh terima hakikat, diorang langgar undang-undang, meniaga sesuka hati. Lepas tu apa lagi? Bawa kenderaan sesuka hati, ganggu-ganggu orang tempatan dekat Sungai Buloh dan Selayang sana. Itu yang membuatkan rakyat marah. Kalau diorang baik dan hormat macam orang Indonesia tu dengan rakyat tempatan, mungkin kita diam, mungkin kita tak adalah marah sangat. Tapi kalau kita tengok statistik peningkatan jenayah warga asing kali ini memang tinggi berbanding tahun 1980-an dulu. So sebagai rakyat Malaysia yang dah rasa tak aman dah sekarang ni, fikir-fikirlah apa yang perlu kita lakukan untuk kita sama-sama. Jadi sekian dulu ya video kali ini, semoga bermanfaat, memberikan informasi kepada teman-teman. Dan apa nih tanggapan teman-teman tentang video kali ini? Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.